Prière contre tout blocage, litanie de Saint Raphaël Archange. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Dieu le Père, Créateur du monde, ayez pitié de nous. Dieu le Fils, Sauveur du monde, ayez pitié de nous. Dieu le Saint-Esprit, ayez pitié de nous. Sainte Trinité, un seul Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Marie, Reine des anges, ayez pitié de nous. Cœur des Séraphins, priez pour nous. Cœur des Chérubins, priez pour nous. Cœur des Trônes, priez pour nous. Cœur des Dominations, priez pour nous. Cœur des Puissances, priez pour nous. Cœur des Vertus, priez pour nous. Cœur des Principautés, priez pour nous. Cœur des Archanges, priez pour nous. Cœur des Anges, priez pour nous. Saint Michel, priez pour nous. Saint Gabriel, priez pour nous. Saint Raphaël, qui occupait une place éminente au sein des célestes hiérarchies, priez pour nous. Saint Raphaël, qui est un des sept esprits assistants de la Majesté, trois fois sainte, priez pour nous. Saint Raphaël, qui voyait Dieu face à face, priez pour nous. Saint Raphaël, qui vous nourrissez d'un aliment immortel, priez pour nous. Saint Raphaël, qui êtes l'un des princes de la cour céleste, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avez offert à Dieu les prières et les gémissements du saint vieillard Tobit et lui avez rendu la vue, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avez guidé et protégé le jeune Tobit durant un long et périlleux voyage, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait délivré Sarah de l'esprit du mal qui la tourmentait cruellement, priez pour nous. Saint Raphaël, ange miséricordieux, priez pour nous. Saint Raphaël, ami des hommes, priez pour nous. Saint Raphaël, ami et refuge des malheureux, priez pour nous. Saint Raphaël, ministre du salut, priez pour nous. Saint Raphaël, patron des voyageurs sur terre, sur mer et dans les airs, priez pour nous. Saint Raphaël, toujours bon, toujours secourable, priez pour nous. Saint Raphaël, protecteur puissant et dévoué, priez pour nous. Saint Raphaël, qui veillez sur nous avec une charité tendre et vigilante, priez pour nous. Saint Raphaël, notre secours dans les dangers, priez pour nous. Saint Raphaël, compagnon fidèle, priez pour nous. Saint Raphaël, ami de la jeunesse, priez pour nous. Saint Raphaël, sage conseiller, priez pour nous. Saint Raphaël, dont le nom signifie « Dieu guérit », priez pour nous. Saint Raphaël, à qui a été confié le soin de secourir les malades, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait assisté Saint Jean de Dieu dans ses offices de miséricorde, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait délivré Sainte Marie-Françoise des cinq plaies de ses infirmités, priez pour nous. Saint Raphaël, que Sainte Hyacinthe Marie Scotti invoquait comme le médecin de l'âme et du corps, priez pour nous. Saint Raphaël, offrez à Dieu nos vœux et nos prières. Saint Raphaël, guérissez nos âmes de l'aveuglement spirituel. Saint Raphaël, guidez-nous dans le pèlerinage de la vie. Saint Raphaël, vainqueur d'Asmodée, l'esprit impur, délivrez-nous des attaques du démon. Saint Raphaël, secourez les malades qui se mettent sous votre protection. Saint Raphaël, préservez-nous de tout mal spirituel et corporel. Saint Raphaël, dirigez au sortir de la vie notre âme vers le ciel. Agneau de Dieu,
qui a enlevé les péchés du monde, pardonnez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlevait les péchés du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlevait les péchés du monde, prenez pitié de nous. Priez pour nous, Saint Raphaël, afin que nous devenions dignes des promesses de Jésus-Christ. Prions. Ô Dieu tout-puissant et éternel, qui avez choisi Saint Raphaël pour accomplir vos desseins de miséricorde envers les membres souffrants de Jésus-Christ, faites-nous éprouver, dès ici-bas, les effets de sa protection puissante et accordez-nous la grâce d'aller dans la céleste patrie, contempler et louer la splendeur de votre gloire avec lui et les autres esprits bienheureux. Par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Litanie de Saint Raphaël, Archange. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Dieu le Père, Créateur du monde, ayez pitié de nous. Dieu le Fils, Sauveur du monde, ayez pitié de nous. Dieu le Saint-Esprit, Vie du monde, ayez pitié de nous. Sainte Trinité, un seul Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Marie, Reine des anges, ayez pitié de nous. Cœur des séraphins, priez pour nous. Cœur des chérubins, priez pour nous. Cœur des trônes, priez pour nous. Cœur des dominations, priez pour nous. Cœur des puissances, priez pour nous. Cœur des vertus, priez pour nous. Cœur des principautés, priez pour nous. Cœur des archanges, priez pour nous. Cœur des anges, priez pour nous. Saint Michel, priez pour nous. Saint Gabriel, priez pour nous. Saint Raphaël, qui occupait une place éminente au sein des célestes hiérarchies, priez pour nous. Saint Raphaël, qui est un des sept esprits assistants de la Majesté trois fois sainte, priez pour nous. Saint Raphaël, qui voyait Dieu face à face, priez pour nous. Saint Raphaël, qui vous nourrissez d'un aliment immortel, priez pour nous. Saint Raphaël, qui est l'un des princes de la cour céleste, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait offert à Dieu les prières et les gémissements du saint vieillard, Tobie, et lui avait rendu la vue, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait guidé et protégé le jeune Tobie durant un long et périlleux voyage, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait délivré Sarah de l'esprit du mal qui la tourmentait cruellement, priez pour nous. Saint Raphaël, ange miséricordieux, priez pour nous. Saint Raphaël, ami homme, priez pour nous. Saint Raphaël, ami et refuge des malheureux, priez pour nous. Saint Raphaël, ministre du salut, priez pour nous. Saint Raphaël, patron des voyageurs sur terre, sur mer et dans les airs, priez pour nous. Saint Raphaël, toujours bon, toujours secourable, priez pour nous. Saint Raphaël, protecteur puissant et dévoué, priez pour nous. Saint Raphaël, qui veillez sur nous avec une charité tendre et vigilante, priez pour nous. Saint Raphaël, notre secours dans les dangers, priez pour nous. Saint Raphaël, compagnon fidèle, priez pour nous. Saint Raphaël, ami de la jeunesse, priez pour nous. Saint Raphaël, sage conseiller, priez pour nous. Saint Raphaël, dont le signe signifie Dieu guéri, priez pour nous. Saint Raphaël, à qui a été confié le soin de secourir les malades, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait assisté Saint Jean de Dieu dans ses offices de miséricorde, priez pour nous. Saint Raphaël, qui avait délivré Sainte Marie-Françoise des cinq plaies de ses infirmités, priez pour nous. Saint Raphaël, que Saint Hyacinthe Marie Scotti invoquait comme le médecin de l'âme et du corps, priez pour nous. Saint Raphaël, offrez à Dieu nos vœux et nos prières. Saint Raphaël, guérissez nos âmes de l'aveuglement spirituel. Saint Raphaël, guidez-nous dans le pèlerinage de la vie.
Saint Raphaël, vainqueur d'Asmodée, l'esprit impur, délivre-nous des attaques du démon. Saint Raphaël, secourez les malades qui se mettent sous votre protection. Saint Raphaël, préservez-nous de tout mal spirituel et corporel. Saint Raphaël, dirigez au sortir de la vie notre âme vers le ciel. Agneau de Dieu, qui enlevez les péchés du monde, pardonnez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlevez les péchés du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlevez les péchés du monde, priez pour nous. Priez pour nous, Saint Raphaël, afin que nous devenions dignes des promesses de Jésus-Christ. Prions. Ô Dieu Tout-Puissant et Éternel, qui avez choisi Saint Raphaël pour accomplir vos desseins de miséricorde envers les membres souffrants de Jésus-Christ, faites-nous éprouver, dès ici-bas, les effets de sa protection puissante et accordez-nous la grâce d'aller dans la céleste patrie, contempler et louer la splendeur de votre gloire avec lui et les autres esprits bienheureux. Par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Amen. Prière pour détruire les germes de la maladie et litanie de Saint Raphaël. Seigneur, en cet instant, nous venons à toi car nous sommes épuisés. Nous sommes vidés par le poids de la maladie. Nous n'avons personne vers qui nous tourner, si ce n'est toi. Par cette prière, nous supplions que tu viennes nous visiter et que par terre, nous puissions trouver la guérison. Viens déjouer les pronostics des médecins qui nous condamnent. Viens les déjouer, ô doux Jésus. Nous n'avons que toi, nous n'avons que toi et nous espérons qu'en toi. Comme Bartimèse, nous crions au fils de David, aie pitié de nous. Nous n'avons que toi, rien que toi, ô mon doux Jésus. Nous n'avons que toi. Prière pour détruire les germes de la maladie et litanie de Saint Raphaël. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Que le sang de Jésus soit transfusé dans mes veines. Au nom de Jésus, je commande à tout agent de maladie, dans mon sang et les organes de mon corps, de mourir au nom de Jésus. Que mon sang rejette toute entité étrangère maléfique. Au nom de Jésus, Saint-Esprit, prononce la disparition de toute infirmité dans ma vie. Je tiens le sang de Jésus comme toi, Esprit, à l'origine de ma maladie. Nous continuons. Tu dois fuir maintenant, car je t'enchaîne et te ligote. Je te mets au pied de la croix de Jésus-Christ pour recevoir ton jugement. Ô Seigneur, que ta main de guérison soit étendue sur moi maintenant. Ô Seigneur, que ta main de miracle soit étendue sur moi maintenant et qu'elle demeure sur moi à jamais. Ô Seigneur, que ta main de délivrance soit étendue sur moi maintenant. J'annule tout ton engagement avec l'esprit de mort. Au nom de Jésus, je rejette tout refuge de maladie dans mon corps, mon âme et mon esprit. Au nom de Jésus, je détruis l'emprise et l'opération de maladie sur ma vie. Au nom de Jésus, toute infirmité dans mon corps, mon âme et mon esprit fléchit. Au nom de Jésus, ô mon Seigneur, que mon incrédulité se transforme en une foi inébranlable. Ô Seigneur, que ma négativité soit transformée en positivité. Je commande la mort sur toute maladie existante actuellement dans mon corps, mon âme et mon esprit. Je ne verrai plus ma maladie. Nous continuons, au nom de Jésus, Père, Seigneur Dieu, Créateur du ciel et de la terre, toi, Yahvé Sabaoth et Yahvé Rapha, que l'esprit aux quatre vents s'élève comme un tourbillon et disperse tout vaisseau d'infirmité préparé contre ma vie au nom de Jésus. Tout esprit gênant ma guérison parfaite tombe et meurt maintenant au nom de Jésus. Père, Seigneur, que tous les agents de mort commencent à s'entretuer au nom de Jésus. Père, Seigneur, que tout germe d'infirmité dans mon corps, dans mon âme et dans mon esprit meure au nom de Jésus. Père, Seigneur, que tout agent de maladie œuvrant contre ma santé
disparaissent et ne reviennent plus jamais au nom de Jésus. Fontaine d'infirmité dans ma vie, soit à sec maintenant au nom de Jésus. Tout organe mort dans mon corps, reçoit la vie maintenant au nom de Jésus. Père Seigneur, que mon sang soit transfusé avec le sang de Jésus pour recueillir ma parfaite santé au nom de Jésus. Tout désordre interne et externe de mon organisme reçoit l'ordre au nom de Jésus. Ô Seigneur, que ton tourbillon souffle et amène loin tout vent d'infirmité. Je libère mon corps de toute malédiction d'infirmité au nom de Jésus et par le sang de Jésus. Ô Seigneur, que le sang de Jésus nettoie tout dépôt maléfique hors de mon sang. Je recouvre tout organe de mon corps par le sang de Jésus pour briser et détruire tout germe et toute maladie dans ma vie au nom de Jésus. Seigneur, je te dis merci pour ma guérison, car ta parole déclare que tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez déjà reçu et cela vous sera accordé. Amen. Vainqueur avec Christ, hier, aujourd'hui et éternellement. Vainqueur avec Christ, hier, aujourd'hui et éternellement. Vainqueur avec Christ, hier, aujourd'hui et éternellement. Litanie de Saint Raphaël. Seigneur, prends pitié. Ô Jésus-Christ, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Jésus-Christ, écoute-nous. Jésus-Christ, exauce-nous. Père du ciel, Seigneur Dieu, prends pitié de nous. Fils rédempteur du monde, Seigneur Dieu, prends pitié de nous. Saint-Esprit, Seigneur Dieu, prends pitié de nous. Sainte Trinité, un seul Dieu, prends pitié de nous. Saint Raphaël, médecin de Dieu, prends pitié de nous. Saint Raphaël, ange de la douleur et de la guérison, prends pitié de nous. Saint Raphaël, patron des médecins, prends pitié de nous. Saint Raphaël, guérisseur de la terre, prends pitié de nous. Saint Raphaël, défenseur invincible dans les périls de l'âme et du corps, prends pitié de nous. Saint Raphaël, qui a repris le grand combat, prends pitié de nous. Saint Raphaël, vainqueur d'Asmodée, prie pour nous. Saint Raphaël, qui délivre les esprits incubes et succubes, prie pour nous. Saint Raphaël, instructeur du combat spirituel, prie pour nous. Saint Raphaël, courage des âmes dans l'épreuve, prie pour nous. Saint Raphaël, serviteur des âmes victimes, prie pour nous. Saint Raphaël, défenseur des âmes tentées, prie pour nous. Saint Raphaël, maître de discernement et vrai guide spirituel, prie pour nous. Saint Raphaël, compagnon des pénitents, prie pour nous. Saint Raphaël, patron des confesseurs, prie pour nous. Saint Raphaël, protecteur des vocations saintes, prie pour nous. Saint Raphaël, protecteur des ermites, prie pour nous. Saint Raphaël, viens. Saint Raphaël, coopérateur des bonnes œuvres, prie pour nous. Saint Raphaël, modèle de l'ange gardien, prie pour nous. Saint Raphaël, envoyé exceptionnel et miraculeux, prie pour nous. Saint Raphaël, secours de tous ceux qui implorent ton assistance, prie pour nous. Saint Raphaël, intercesseur puissant auprès de Dieu, priez pour nous. Saint Raphaël, fidèle conseiller, prie pour nous. Saint Raphaël, ange de l'amour divin, prie pour nous. Saint Raphaël,
figure de la divine providence, prie pour nous. Saint Raphaël, messager de bonheur, prie pour nous. Saint Raphaël, qui dispense la joie du royaume céleste, prie pour nous. Saint Raphaël, ange de la pureté et de la maîtrise de soi, prie pour nous. Saint Raphaël, médiateur du mariage chrétien, prie pour nous. Saint Raphaël, protecteur de la famille, prie pour nous. Saint Raphaël, l'un de ces anges qui se tient devant la gloire du Seigneur, prie pour nous. Saint Raphaël, adorateur du crucifié, prie pour nous. Saint Raphaël, qui recueille le prix, ce son du Christ pour nous sauver, prie pour nous. Agneau de Dieu, qui enlève le péché du monde, pardonne-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlève le péché du monde, exauce-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlève le péché du monde, prends pitié de nous. Prie pour nous, Saint Raphaël, Seigneur notre Dieu. Dirige-nous, Seigneur, sur le chemin de la paix. Nous louons et vénérons tous les princes du ciel, mais surtout le fidèle médecin et compagnon Raphaël, qui s'empara du démon Asmodée et l'enchaîna. Gloire à Dieu, qui a ordonné à ses anges de nous garder dans toutes nos voies, de nous porter pour que nos pieds ne heurtent pas la pierre, pour que nous marchions sur le fauve et la vipère, et fouillant le lionceau et le dragon. Prions. Ô Dieu, qui a donné le bienheureux archange Raphaël pour compagnon de voyage à ton serviteur Tobie, accorde aussi à nous, tes serviteurs, d'être toujours sous sa protection et fortifiés par son secours, par le Christ, notre Seigneur. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Hymne acatiste à Saint Raphaël Archange. À toi, Saint Archange Raphaël, prince de l'armée angélique, maître des thaumaturges, protecteur des voyageurs et gardien des épousailles, qui est honoré parmi les anges. Nous, indignes que nous sommes, te chantons un chant de louange en te disant « Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge !» Ô toi, Raphaël, un des sept anges porteurs des prières du monde devant le Très-Haut, qui accomplit la volonté de la miséricorde divine, tu t'empresses de secourir les affligés. C'est pourquoi nous, indignes que nous sommes, conscients de la force de ton œuvre, nous t'appelons comme une lumière pour éclairer la nuit de nos afflictions. Et nous te louons en disant « Réjouis-toi, proche de la lumière sans crépuscule. Réjouis-toi, messager céleste de nos prières. Réjouis-toi, bras de la miséricorde divine. Réjouis-toi, terreur des démons. Réjouis-toi, qui brise les liens du malin. Réjouis-toi, justice infatigable. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Malheur à nous, insatisfaits qui, pris dans le tourbillon des soucis de la vie, au lieu de nous dire comme Job, Dieu a donné, Dieu a repris, que le nom du Seigneur soit béni. Nous enfonçons dans le péché par nos pensées, par notre parole et par nos actions. Aussi, heureux ceux qui suivent l'exemple des justes, qui s'arment de patience et se tournent vers le Très-Haut avec humilité en disant « Alléluia ». Jadis, le Seigneur te chargea, céleste thaumaturge, d'aller voir le juste Tobit dans son malheur et de lever le voile de ses yeux quand, attristé, il s'écria « Seigneur, souviens-toi de moi ». Comme Tobit autrefois, nous espérons dans le Seigneur et te prions d'intercéder auprès de lui afin qu'il délivre ceux qui te disent avec foi. Réjouis-toi, bien nommé parmi ceux d'en haut. Réjouis-toi, incorporel compatissant au charnel. Réjouis-toi, communion du ciel et de la terre. Réjouis-toi, incomparable thaumaturge. Réjouis-toi, médecin des âmes.
Réjouis-toi, qui comble tout manque. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Seigneur de miséricorde, tu nous as appris par l'exemple d'Abraham que la prière intense du juste est toute puissance. C'est pourquoi nous aussi, assoiffés de justice et incomparablement plus indignes que les anciens, qui avançons, hésitant sur l'étroit chemin de la sainteté, nous te prions de nous éclairer et de nous fortifier, afin que nous soyons dignes de chanter sans encourir de condamnation. Alléluia. Le juste Tobit, gardien de la justice du Seigneur sur les péchés d'Israël, qui donnait aux morts abandonnés une juste sépulture en encourant la colère du pouvoir païen, a été éprouvé comme Job. Aveugle, malgré les moqueries de sa femme Anne, il ne cessa de prier avec foi. C'est pourquoi le Seigneur, entendant sa fervente prière, lui a envoyé, pour le délivrer, un archange au visage humain, à qui nous chantons de tout cœur. Réjouis-toi, celui qui était avant les étoiles. Réjouis-toi, plein de bonté. Réjouis-toi, revêtu de lumière. Réjouis-toi, fleur du cortège divin. Réjouis-toi, échelle de la prière sanctifiante. Réjouis-toi, pont entre ciel et terre. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. L'apôtre dit : la foi est le gage de l'espérance, l'évidence de l'invisible. Le Seigneur dit : celui qui a la foi, même comme une graine de moutarde pourrait déplacer des montagnes et planter des arbres dans la mer. Aussi, nous, forts dans la foi avec l'esprit, mais faibles à cause de la chair, disons avec le Père du possédé : je crois, Seigneur, viens au secours de mon manque de foi. Et aux trois fois saints, chantons avec les anges. Alléluia. Vieux Tobit, si fort dans la foi, voyant la miséricorde de Dieu envers lui et sa maison, tu t'es réjoui avec grande joie et t'es empressé de chanter les louanges à Dieu en disant : béni est le Seigneur éternel et béni est son royaume. Réjouis-toi et sois dans la joie des fils des justes, car celles-là se rassembleront et béniront le Seigneur des justes. Rends-nous dignes de bénir le Seigneur et de dire à notre messager, doux guérisseur et médecin de toute infirmité : réjouis-toi qui marche sur les astres. Réjouis-toi, flamme du buisson ardent. Réjouis-toi, messager porteur de justice. Réjouis-toi, source d'humilité. Réjouis-toi, purificateur du monde des âmes. Réjouis-toi, qui révèle les destinées. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Tenté comme des fils prodiges, par les chemins du monde et ses vains plaisirs, et affaibli par les péchés, nous n'avons ni la force ni l'intelligence d'éviter les nombreux pièges et les égarements. Mais voici que le Seigneur, loué dans la Trinité et maître de toute créature, nous a donné des gardiens angéliques, à qui nous clamons. Alléluia. Dieu t'a envoyé, guide de justice, pour secourir le jeune Tobit, parti faire la volonté de son père, et ramener l'argent visible de la fatigue du monde, et lui apprendre à découvrir et apprécier l'or invisible des dons divins, qui fait pâlir toutes les richesses du monde. Nous aussi, pareil à Tobit, persévérant comme lui dans la pureté du cœur, nous te prions de venir nous guider et de nous rendre dignes de te chanter joyeusement. Réjouis-toi, gardien des trésors spirituels. Réjouis-toi, sceau de la miséricorde divine. Réjouis-toi, protecteur de la vieillesse impuissante. Réjouis-toi, guide de la jeunesse innocente. Réjouis-toi, croisée des chemins. Réjouis-toi, vers qui la terre se prosterne. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge.
Heureux celui qui agit au nom du Seigneur. La pierre angulaire qui fait s'effondrer la peur comme jadis les portes de l'enfer. En suivant le vainqueur du monde, nous avons vaincu le monde en son nom. Et, libérés des liens ennemis comme des entraves de la peur sans foi, nous disons l'esprit libre, Alléluia. L'ange du Seigneur montra Sarah la malheureuse à Tobie et lui dit « N'aie pas peur, car c'est elle qui t'est promise, depuis les siècles que tu la délivres. Ô mystère de l'amour qui descend d'en haut, ô mystère des noces scellées par Dieu, ô mystère de la providence qui dépasse toute intelligence, comment ne pas vénérer le message céleste qui nous prouve l'amour trinitaire et comment ne pas chanter ? Réjouis-toi, messager de la volonté divine, réjouis-toi, sentinelle du ciel, réjouis-toi, persécuteur des mauvais esprits, réjouis-toi, médiateur des noces bénies, réjouis-toi, serviteur toujours prêt à servir, réjouis-toi, fondation des mariages, réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Nos pères avaient foi en Dieu, comme Abraham, dont la foi a été comptée comme justice. Redressés et rachetés par le sang du Christ, nous prenons part à la grâce divine et à la vérité. Comment pourrions-nous hésiter dans l'espérance ? Comment ne pas clamer et louer le Seigneur vivant et chanter les anges ? Alléluia. Icos 7. Le cœur pur, Tobie entra dans la cove des noces où la mort avait terrassé par 7 fois et dit à Sarah « Lève-toi, ma sœur, et invoquons la miséricorde du Seigneur. » Et en priant, il dit « Et maintenant, Seigneur, je ne cherche pas le plaisir en prenant ma sœur, mais je le fais le cœur pur. Daigne, Seigneur, avoir pitié d'elle et de moi et nous garder ensemble jusqu'à nos vieux jours. » Ô toute-puissance, la prière du juste et l'espérance de celui qui a le cœur pur, guide-nous et enseigne-nous comme l'ancien Tobie, dans l'esprit de justice et de pureté, nous qui te chantons avec foi, céleste prince. Réjouis-toi, fondation inébranlable. Réjouis-toi, allié de l'incorruptible. Réjouis-toi, qui enchaîne les démons. Réjouis-toi, guide des exilés. Réjouis-toi, fin de toute douleur. Réjouis-toi, feu qui consume les malédictions. Réjouis-toi, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Contacion 8. Dès l'origine, le Seigneur Dieu nous a façonnés, hommes et femmes, pour que l'homme ne soit pas seul et que sa semence se multiplie et peuple toute la terre. Qu'il est grand ce mystère, où deux ne font qu'un, en âme et en corps, pour que les deux, dans l'unité, deviennent multitude, pour que tout ce qui vit clame vers la source des bienfaits. Alléluia. Icos 8. En entendant la prière de la malheureuse Sarah, que la servante de son père raillait, et qu'Asmodée, l'ennemi des noces, avait rendu veuve de 7 maris, avant qu'elles ne les connaissent, Dieu t'a envoyé toi, gardien des noces, pour mettre un terme à son désespoir et lui apporter un compagnon béni. Aujourd'hui, nous aussi, nous nous remettons à la miséricorde divine et nous te prions de chasser dans le désert tout esprit impur pour que nous te disions sereinement « Réjouis-toi, chef des armées de justice. Réjouis-toi, qui fait trembler les forces des ténèbres. Réjouis-toi, maître des mystères divins. Réjouis-toi, refuge des noces virginales. Réjouis-toi, guérisseur des âmes. Réjouis-toi, confiance de toute créature. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. » Contacion 9. Celui qui à nos premiers parents a dispensé la punition méritée, ainsi que la bonne nouvelle de la rédemption, qui a contrarié le démon
en lui disant que le Sauveur du monde naîtra d'une femme. Celui-là même a répondu à la prière de Sarah, en lui envoyant le vainqueur de Satan. Voici pourquoi, en attendant cela, nous lui disons « Alléluia ». Icos 9. Jadis, par la miséricorde du Très-Haut, Sarah la stérile, femme d'Abraham, est devenue fertile au temps de sa vieillesse. De même, Sarah, la fille de Raguel, si opprimée par le démon Asmodée, a reçu par sa patience et ses prières ferventes, heureuse délivrance du Seigneur de la miséricorde, par la merveilleuse intercession du Saint Prince à qui nous chantons, nous les pécheurs. Réjouis-toi, louez les archanges Michel et Gabriel. Réjouis-toi, ange de la beauté divine. Réjouis-toi, fustigation des puissances de l'enfer. Réjouis-toi, fin de toutes les malédictions. Réjouis-toi, céleste remède. Réjouis-toi, héros de la prière incessante. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Contaction 10. L'amour passe par le feu et ne brûle pas. L'amour descend dans le corps, mais vit dans le ciel. L'amour est crucifié, mais vainqueur de la mort. Nous portons le Christ dans le cœur, et nous voulons lui ressembler par amour. C'est pourquoi, celui qui est amour, et que tout sollicite, nous le sollicitons aussi d'âme et de corps, en chantant avec les anges et les saints-pères. Alléluia. Icos 10. La chaste Sarah, promise depuis la création au bon Tobie, fut éprouvée jusqu'à ce qu'elle fût devenue comme l'or et eut triomphé par l'amour. Nous aussi, habillés d'amour comme d'une robe de mariée, confiant dans l'époux céleste, combattons les desseins du diable. Demandons un gardien céleste pour notre chambre nuptiale. Prêtons l'oreille de nos âmes à son angélique conseil et chantons-lui avec une humilité virginale. Réjouis-toi, chandelier de la lumière douce. Réjouis-toi, incorruptible thaumaturge du corruptible. Réjouis-toi, revêtu de l'armure de l'amour. Réjouis-toi, bénédiction des chambres nuptiales. Réjouis-toi, promesse gardée à jamais. Réjouis-toi, profusion de dons. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Contaction 11. La miséricorde de notre Seigneur n'a pas de limite. Son amour s'étend comme une tente sur tous et sur toutes. Qui pourrait mesurer les chemins cachés de son ouvrage? Le Seigneur est avec nous. De qui aurions-nous peur? Écoutez, peuple, et louez-le en chantant avec les innombrables armées. Alléluia. Icos 11. Toi, envoyé incorporel, témoin de la force et de la miséricorde de Dieu, tu t'es montré, jadis, dans la chair comme pour annoncer le Christ, et tu as annoncé à ceux qui, pleins d'effroi, étaient tombés visage à terre. Ne craignez pas, paix à vous. Bénissez le Seigneur et louez-le dans les siècles. Nous aussi, tombés à terre, rendons gloire à Dieu et remercions-le. Louons son ange serviteur en disant « Réjouis-toi, étendard des armées angéliques. Réjouis-toi, icône de la justice ressemblance. Réjouis-toi, annonciateur de la paix véritable. Réjouis-toi, conseil des justes dans la foi. Réjouis-toi, gage de la victoire. Réjouis-toi, protecteur toujours présent. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Contaction 12. Dieu, par sa sagesse incomparable, a dressé dans le ciel une armée vigilante, et tout ce qui est visible est gardé secrètement par l'invisible. Tremble, ô homme, et sollicite un ange gardien, car Dieu t'a appelé à la perfection, et, sans être un ange, tu devras dépasser les anges dans l'obéissance
et chanter avec eux Alléluia. Icos 12. Saint Jean, le prophète de Dieu, dans sa merveilleuse et terrible vision de la fin des temps, a vu les sept anges devant Dieu sonnant les trompettes de la justice pour l'accomplissement de ce qui doit arriver quand le septième sceau sera déchiré. Nous aussi, soyons dans la crainte et repentons-nous de nos péchés, commis sciemment ou par inadvertance, et chantons avec espoir à celui qui est parfait. Réjouis-toi, qui te tiens devant le trône de gloire. Réjouis-toi, trompette de la justice miséricordieuse. Réjouis-toi, élu des destinées divines. Réjouis-toi, mystère de l'œuvre invisible. Réjouis-toi, soutien du visible. Réjouis-toi, dans l'assemblée des anges. Réjouis-toi, Raphaël, effroi d'Asmodée, parfait thaumaturge. Contaction 13. Ô, toi, archange au triple don, médecin de nos âmes, guide de nos pas, gardien de nos noces, ne nous oublie pas au temps de nos besoins et guéris-nous comme Tobie, si fort dans sa foi. Guide-nous comme lui qui espérait en toi, délivre-nous comme Sarah la chaste, dans l'amour, et demande au Christ notre Sauveur qu'il nous pardonne nos péchés et que nous habitions à la Jérusalem céleste, car nous chantons avec les anges et les saints. Alléluia. Prière à Saint Raphaël pour recevoir aujourd'hui guérison, délivrance, protection, paix et prospérité. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Saint Raphaël, guide, médecin, sauveur de l'homme dans la personne du jeune Tobie, je crois en un seul Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, de l'univers visible et invisible. Je crois en un seul Seigneur, Jésus-Christ, le Fils unique de Dieu, né du Père avant tous les siècles. Il est Dieu, né de Dieu, lumière née de la lumière, vrai Dieu, né du vrai Dieu, engendré, non pas créé, consubstantiel au Père, et par lui tout a été fait. Pour nous les hommes, et pour notre salut, il descendit du ciel. Par l'Esprit Saint, il a pris chair de la Vierge Marie et s'est fait homme. Crucifié pour nous sous Ponce Pilate, il souffrit sa passion et fut mis au tombeau. Il ressuscita le troisième jour, conformément aux Écritures, et il monta au ciel. Il est assis à la droite du Père. Il reviendra dans la gloire pour juger les vivants et les morts, et son règne n'aura pas de fin. Je crois en l'Esprit Saint, qui est Seigneur et qui donne la vie. Il procède du Père et du Fils. Avec le Père et le Fils, il reçoit même adoration et même gloire. Il a parlé par les prophètes. Je crois en l'Église, une, sainte, catholique et apostolique. Je reconnais un seul baptême pour le pardon de mes péchés. J'attends la résurrection des morts et la vie du monde à venir. Amen. Ô Esprit Saint, Roi du ciel, Consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent et qui remplis tout, trésor des bons et donateur de vie, viens et demeure en nous, purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. Dieu et Seigneur des anges, auquel vous avez confié la garde des hommes, je vous offre les mérites de tous ces esprits supérieurs, et en particulier ceux de votre archange Raphaël, bien qu'il fasse partie des princes qui se tiennent devant votre trône dans le ciel. Il a accepté cependant d'être le guide et le compagnon du jeune Tobie sur la terre, pour le préserver, au cours de son voyage, des dangers de l'âme et du corps. Je vous en supplie, du plus profond de mon cœur, daignez me donner ce saint archange pour guide, gardien et protecteur, afin que sa puissante intercession auprès de vous, pendant cette neuvaine, me fasse obtenir la grâce, exprimer la grâce demandée, que j'implore, pour votre plus grand honneur
et votre plus grande gloire. Amen. Saint Raphaël, ange de la santé et de l'amour, de la joie et de la lumière, priez pour nous. Vous êtes Raphaël le guérisseur, vous êtes Raphaël le guide, vous êtes Raphaël le compagnon, toujours à l'aide des douleurs humaines. Défendez-moi toujours de toutes les suggestions et des pièges du démon. Obtenez-moi de Dieu la grâce de demeurer toujours victorieux de toutes les puissances de l'enfer jusqu'à mon dernier soupir. Amen. Saint Raphaël, vous obéissez sur l'ordre de Dieu pour protéger et délivrer ceux qui sont prisonniers de l'ennemi. Pour le jeune Toby, vous avez été un guide parfait. Pour son père, le vieux Tobit, vous avez été un médecin qui l'a guéri d'une malheureuse cécité. Guidez mes pas, éclairez-moi, daignez être pour moi, en cette vallée perfide, un maître, un protecteur, un médecin et un bon guide. Amen. Saint Raphaël, vous avez refusé de suivre Lucifer et Belzébuth dans leur rébellion contre le Très-Haut. Vous êtes un archange expérimenté, car vous avez été créé par Dieu dans les premiers temps. Votre protection est sûre et bienveillante. Vous avez délivré Sarah du démon Asmodée. Vous avez alors donné une grande joie aux parents de Sarah en arrachant leur fille à la puissance du démon et vous avez rendu à toute cette famille une grande paix. Saint Raphaël, aimable consolateur des âmes affligées, obtenez-moi aussi la paix du cœur et la joie du Saint-Esprit, afin que je mène une vie constamment sainte jusqu'à mon dernier soupir. Amen. Saint Raphaël, vous êtes un ardent défenseur de ceux qui vous implorent, comme vous avez délivré le jeune Toby du poisson qui menaçait de le dévorer. Saint Raphaël, vous êtes toujours en présence de Dieu. Pour vous, la tendresse du Père, la médecine du Fils, la joie du Saint-Esprit sont distribuées à l'humanité voyageuse avec la puissance d'un esprit angélique et l'amour d'un noble cœur. Saint Raphaël, délivrez-moi aussi du mal que voudraient me faire mes ennemis. Obtenez-leur à eux-mêmes la grâce de se repentir et entrer dans le droit sentier du salut. Soyez dans ma vie l'image de la divine providence, mon médecin, mon guide. Procurez la joie à mon âme en escortant mon pèlerinage terrestre. Amen. Je vous en supplie, par la guérison du vieux Tobit, auquel vous avez procuré la joie de revoir son fils bien-aimé, illuminez mon âme. Obtenez du Seigneur que je connaisse toujours sa sainte volonté et que je l'accomplisse parfaitement jusqu'au dernier souffle de ma vie. Venez à mon secours, je vous en supplie, Saint Raphaël, le meilleur médecin des âmes et des corps. Vous qui avez guéri les yeux de Toby, donnez à mes yeux la lumière physique et à mon âme la lumière spirituelle. Éloignez de moi tous les ténèbres par vos célestes supplications. Saint Raphaël, vous avez refusé les récompenses et même les louanges de Toby, car vous êtes uniquement épris de la gloire de Dieu. Saint Raphaël, daignez aussi, je vous en prie, m'accorder votre protection dans toutes mes nécessités et dans toutes mes affaires, afin qu'elles tournent à la gloire de Dieu et au bien éternel de mon âme. Obtenez-moi une telle pureté d'intention que j'agisse toujours surnaturellement et jamais pour des motifs humains. Saint Raphaël Archange, vous êtes un des sept esprits privilégiés, toujours présent devant le trône de Dieu. Vous lui présentez sans cesse les bonnes actions et les prières de ses créatures. Obtenez-moi de marcher en la sainte présence de mon Seigneur, de plaider auprès de lui la cause des pécheurs et de pratiquer en toutes choses la charité envers le prochain. Saint Raphaël, grand prince de la cour céleste, illustre par les dons de la sagesse et de la grâce,
guide des voyageurs sur terre et sur mer, consolation des malheureux et refuge des pécheurs, je vous supplie de m'assister dans toutes mes nécessités et les peines de cette vie, comme vous avez secouru le jeune Tobie dans ses pérégrinations. Puisque vous êtes le remède de Dieu, je vous prie humblement de guérir mon âme de ses nombreuses infirmités et mon corps des maux qui l'affligent, si cette grâce me convient. Je vous demande en particulier une angélique pureté afin de mériter ainsi d'être le temple vivant du Saint-Esprit. Amen. Amen. Venez à mon secours, je vous en supplie, Saint Raphaël, le meilleur médecin des âmes et des corps. Vous qui avez guéri les yeux de Tobie, donnez à mes yeux la lumière physique et à mon âme la lumière spirituelle. Éloignez de moi tous les ténèbres par vos célestes supplications, ainsi soit-il. Saint Raphaël, guide charitable des voyageurs, vous qui, par la vertu divine, opérez des guérisons miraculeuses, daignez nous guider dans le pèlerinage de cette vie et guérir les maladies de nos âmes et celles de nos corps. Seigneur, ayez pitié de nous. Ô Christ, ayez pitié de nous. Seigneur, ayez pitié de nous. Jésus-Christ, écoutez-nous. Jésus-Christ, exaucez-nous. Père céleste qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Fils rédempteur du monde qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Esprit Saint qui êtes Dieu, ayez pitié de nous. Trinité Sainte qui êtes un seul Dieu, ayez pitié de nous. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous. Sainte Marie, Reine des cieux, priez pour nous. Sainte Marie, Reine des anges, priez pour nous. Saint Michel Archange, priez pour nous. Saint Gabriel Archange, priez pour nous. Saint Raphaël Archange, priez pour nous. Esprit bienheureux des neuf cœurs des anges, priez pour nous. Saint Raphaël, médecin de Dieu, ayez pitié de nous. Saint Raphaël, ange de la douleur et de la guérison, ayez pitié de nous. Saint Raphaël, patron des médecins, ayez pitié de nous. Saint Raphaël, guérisseur de la terre, ayez pitié de nous. Saint Raphaël, défenseur invincible dans les périls de l'âme et du corps, ayez pitié de nous. Saint Raphaël, qui avait repris le grand combat, ayez pitié de nous. Saint Raphaël, vainqueur d'Asmodée, priez pour nous. Saint Raphaël, qui délivrait les esprits incubes et succubes, priez pour nous. Saint Raphaël, instructeur du combat spirituel, priez pour nous. Saint Raphaël, courage des âmes dans l'épreuve, priez pour nous. Saint Raphaël, serviteur des âmes victimes, priez pour nous. Saint Raphaël, défenseur des âmes tentées, priez pour nous. Saint Raphaël, maître de discernement et vrai guide spirituel, priez pour nous. Saint Raphaël, compagnon des pénitents, priez pour nous. Saint Raphaël, patron des confesseurs, priez pour nous. Saint Raphaël, tuteur des vocations saintes, priez pour nous. Saint Raphaël, protecteur des ermites, priez pour nous. Saint Raphaël, bienfaiteur des âmes charitables, priez pour nous. Saint Raphaël, coopérateur des bonnes œuvres, priez pour nous. Saint Raphaël, modèle de l'ange gardien, priez pour nous. Saint Raphaël, envoyé exceptionnel et miraculeux, priez pour nous. Saint Raphaël, secours de tous ceux qui implorent votre assistance, priez pour nous. Saint Raphaël, intercesseur puissant auprès de Dieu, priez pour nous. Saint Raphaël, fidèle conseiller, priez pour nous. Saint Raphaël, ange de l'amour divin, priez pour nous. Saint Raphaël, figure de la divine providence, priez pour nous. Saint Raphaël, messager de bonheur, priez pour nous. Saint Raphaël,
qui dispensez la joie du royaume céleste, priez pour nous. Saint Raphaël, ange de la pureté et de la maîtrise de soi, priez pour nous. Saint Raphaël, médiateur du mariage chrétien, priez pour nous. Saint Raphaël, protecteur de la famille, priez pour nous. Saint Raphaël, l'un des sept anges qui se tient devant la gloire du Seigneur, priez pour nous. Saint Raphaël, adorateur du crucifié, priez pour nous. Saint Raphaël, qui recueillez le précieux sang du Christ pour nous sauver, priez pour nous. Agneau de Dieu, qui enlevez le péché du monde, pardonnez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlevez le péché du monde, exaucez-nous, Seigneur. Agneau de Dieu, qui enlevez le péché du monde, ayez pitié de nous. Saint Raphaël, priez pour nous, le Seigneur, notre Dieu. Dirigez-nous, Seigneur, sur le chemin de la paix. Nous louons et vénérons tous les princes du ciel, mais surtout le fidèle médecin et compagnon, Raphaël, qui s'empara du démon Asmodée et l'enchaîna. Gloire à Dieu, qui a ordonné à ses anges de nous garder dans toutes nos voies, de nous porter pour que nos pieds ne heurtent pas la pierre, pour que nous marchions sur le fauve et la vipère, et foulions le lion et le dragon. Ô Dieu, vous avez donné le bienheureux archange Raphaël pour compagnon de voyage à votre serviteur Tobie. Accordez-nous aussi, vos serviteurs, d'être toujours sous sa protection et fortifiés par son secours. Par le Christ notre Seigneur, ainsi soit-il. Glorieux archange Saint Raphaël, vous qui, après avoir veillé sur le fils de Tobit, lors de son voyage fortuné, l'avez finalement rendu sain et sauf à ses chers parents, marié à une épouse digne de lui, soyez pour nous aussi un guide fidèle. Calmez les tempêtes et brisez les écueils de cette mer agitée du monde, en sorte que tous ceux qui vous vénèrent puissent rejoindre heureusement le port de l'éternité bienheureuse. Ainsi soit-il. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.